Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpazal lo ibana di hau pinor silang, na tua tubano atoru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di Porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot, daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen.